Ntawm no peb tuaj ncig txog rau ntawm txoj kev mus rau pem Hà Nội na. Koj niam saib no thiab. No peb yuav mus saib pem saum thav mas xaj na. Toj rau hauv pes nyob rau sab Điện Biên Phủ na. Coj nej peb mus saib nyob rau sab Điện Biên Phủ, toj roob hauv pes zoo nkauj li no na. Ntawm cov liaj cov teb ua liaj qib ntais li no thiab. Cov hauv no yog tshav hov yom. Hauv no yog xuam tshav yom. Cov toj roob hauv pes zoo nkauj thiab na. Saib mus na. Tej lub nroog zoo nkauj kawg nkaus. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus na. Tsom rau peb sawv daws tau saib os kwv tij Hmoob os.